Vision muhkholhna i gen ciangin ah muhkholhna nam nih om hi ci. Nam khat pen tangtel i muhkholhna, worm's view kici hi ve tua. Tangtel in ah ama mai bek mu hi. Leisung khawngah lut ahih manin ah muh kician nei loin a mai-ah bek phu in tua pen worm's view ci. A hiang a nihna pen bird's view kici a, vasa in ah a tunglam panah a etsuk ciangin luita ahi zong, mual ahi zong, sing ahi zong, suang ahi zong, mihing ahi zong, tua a muh theihna pen bird's view kici, vasa i muhdan. Tuni takin ute naute, muhdan nam nih om pah a, pawlkhat in nuntakna pen zai muhin, lian muhin, tel muh semsem a, pawlkhat pen in ah phut tawh, phut tawmtawm tawh, nawk tawmtawm tawh tua bangin ah mu. Pawlkhat bangin ah a siatlawh ciangin a siatlawhpih teng mah tawh tua bangin ah a nuntakna uh zang hi. Muhkholhna i cih pen koi-ah om hiam i cih ciangin ah mailamah om ahih hangin ah lametna tawh nang kiangah om khin zo ahi hi. Tua hangin tuni tak hunin ah muhkholhna vision pawlkhat gen nuam hi hang. Garote kiangah ka pai khat, khuata khatah a mawtaw khawl in ah tangval khat hong paisuk en ka hi ve. Tua tangval pen i limzep mahmah in ah paisuk, ken zong bangci ka hiam cih leh kei hong pi dingte hong tung nai lo ahih manin ah na na ngak ka hi ve. Tua tangval ka muh pen minute 10 zong pha lo in ah hong kilehto kik khe mah tawh. Tua ciang bel bangci ka hiam cih leh hih pa et ding hi ei ci pah. Bangzah vei hong kileh man hiam ci kei ve. Ka na et leh a sawt lo mah hong paisuk leuleu. A sawt lo mah hong paito leuleu. In ah li vei bang mu man ka hi ve. A khua neu ahih manin, a hih ding nei lo ahih manin kilehleh ahi ve. Tua tangvalpa ka hehpihna hang bel a hih ding thei lo ahi ve. Tuni ute naute, khangnote bang a diakin ah muhkholhna kisam lua. Tun zong na muhkholhna uh ah en leucin, hih muhkholhna vision pen lungsim mit kici. Na muh bang na hi ding a, na muh theih, na muh theih loh na hi ngei kei ding hi. Na muh theih bangbang na hi ding a, na muh theih vet loh pen hi ngei lo ding hi teh ci masa hi. Tun zong tua in ah bang hong ensak hiam cih leh vision pen a khauh pai dan. Wright Brothers kici vanleng bawlte unaute in ah, vanleng hong bawlkhiate unaute in ah, nipi zingsang khat biakinn mai-ah mihing pen vasa len ah kileng thei ding hi ci ahi ve ua. A pan, a palian zo hiam pen bishop hi in ah, bishop pen in ah tua mihing vasa len ah leng ding cih pen zadah mahmah ahih tak ciang a, biakinn sung hong lut uh ciang a, aman ah bang gen hiam cih leh rapture cih lo ah mihing kileng ngei kei inteh ci. Rapture cih lo ah mihing kileng ngei kei inteh, mihing len na gen un leh hai lawh nuteh ci hi ve. A hiang kileng leng ta hi ve tun. Ute naute, mukhol uh ahih man, vanleng bawl dingten mukhol thei uh ahih man a leng ahi ve uh. Tunin na muhkholh theih nak leh na vision ah na muhkholh theih bang, na muh theih loh bang pen hi thei ngei lo ding hi teh. Na muhna bangbang hi ding hi teh. A nihna, na etcim theih loh bang na hi ding a, na et ngei loh na bang ngei kei ding hi. Ute naute, i et et kisun ahi ve. Na et et sun ding na hih manin kua en na hiam ci hi ve. Mikangte gamah President li maw thum maw, Tuate man, tuate lim pen suangpi lian mahmah, mual suangah amau maitang tua bangin ah kibawl a. Tangval no khat in ah tua George Washington, Abraham Lincoln te mai man pen na en en uh ahih manin ah, na en en ahih manin ah, bang gen uh hiam cih leh, a tawpna ah tua tangval no hong khangto, hong khangto, hong khangto in ah George Washington tawh kinai mahmah hi ci. A mel kibang mahmah hi ci. Bang hanga tua zahtakah kibang hiam cih leh, a neu tunga kipatin tua khua, tua suangpi maitang gei-ah amau tenga gal et et ahih manin ah i et et kisun hi. Jesu en en leng bel sun ding hi hang. Tua mah bangin na et et, na et et bangin gamta ding na hih manin ah tua tuni in ah i et ding, i ngaihsut ding kisam hi. A thumna, na deih mahmah, na lunggulh mahmah, na ngaihsutsut, tua na bang ding hi. Bang na lunggulh pen a, bang na ngaihsunsun a, tua pen in ah muhkholhna tawh kisai mahmah hi. I ngaihsutsut i cih pen mit hah kul lo a, vakvakin muh theihna pen i mittang kizang loin muhkholhna kizang thei ahih manin, na deih mahmah, na lung hong su, na ngaihsutna hong lawng, tua bang na ngaihsutsut bang ahi hiam? A lina, na lungsim mit tawh na muh theih leh tua pen nang tun nading ahi. Na vision tawh na muh theih nak leh, na muh theih nak leh tua pen nang tun nading tan ahi, a ci nuam hi ve. Tuni takin ute naute, i muhna a toi leh i maban zong toi tom hi mai. Ahi hangin na muhkholhna a sau nak leh tua tan tung ding hi teh. Muhkholhna hong bei ciangin phengtat gawp hi ve. Pawlpi pen kha tawh kimakaih ding hi napi, sa tawh kimakaihna a pianna hang bang hang hiam cih leh vision om nawn loh man ahi ve. I Lai Siangtho simna, muhkholhna om lohna mite phengtat hi, uk theih loh hi cihna hi. Bang hangin maw? Vision in mi uk hi ve. Nang zong na phengtat hi a, na ut bangin na gamta hi a, vision nei lo pa, vision nei lo nu na hi ve. Mi pen in ah muhkholhna a neih nak leh phengtat ngam lo ahi ve ua. Pasian in nang muvanlai len a leng dinga hong bawl laitakin bang dinga akpi banga lei phiat ding na hiam a kici hi ve. Pasian in nang muvanlai tha hong guan dinga hong ciam zo napi, bang dinga nang akpi bangin lei bekbek enin tunglam khatvei bek en loin lei bekbek phiat ding na hiam? Tuni takin ah na lungsim mit tawh na muhkholh theih leh, na muhkholh theih leh tua pen nang tun nading ahi. Bang hangin ah muhkholhna nei lo i hiam cih tam lo cik gen ni. Khatna ah priorities Mangten ci-in ah, a masa ding le a nunung ding koihkhelh manin ah muhkholhna kisia hi. Pasian khatna i koih loh manin a ci nuam pah hi ve. Mebel, mi piangthak hi a muhkholhna nei keng na cih leh bel a masa ding pen nunungsak hi kha ding na hi. Khatna. A nihna, a bei pah ding hih leitung nopsakna lunggulh manin leitung na et leh leitung bang ding hi teh. Nopsakna cih bekbek na ngaihsut leh zong, ute naute, min nuamsa i cih pen tom mahmah hi. Muhkholhna na neih kei leh bel leitung nate bekbek lunggulh a taitai na hih leh na lunggulh in hong tuah ding ahi ve. Na lunggulh in ah a hawm in hong nusia ding ahi ve. Mite pahtak ding, mite thusim ding bekbek lunggulhna khawng i neih leh vision kinei lo ei. Let ding bekbek, kiletsak ding bekbek ngaihsutna i neih khak leh vision in hong nusia pahpah hi. Leitung pen nuamsa i kicih hangin, ute naute, nuamsa het lo ei ve. Pasian i neih loh man hi, a taktakin ci leng. Muhkholhna i neih lohna hang bel, Pasian tawh kizopna a nei lo peuhpeuh, Lai Siangtho sim lo peuhpeuh. Ute naute, tuni takin mi lawhcing na mu nuam hia? Pasian thu tawh nungtate lawhsam om ngei lo hi. Pasian in ah i sunglam vision, internal vision, sunglama tua takna kisam mahmah hi. Ute naute, mihing in a pualam ki-en ciat hi. Ahi hangin Topa Pasian in na sunglam en hi. A nihna, tunglam muhtohna. Isaiah in kumpipa Uzia sih kumin, tua teng bek zong thupi ka sak. Amau kumpi a kingakna pa uh, a tokhom a tupa a sih kumin ci tektek ahi ve. Pasian ka mu in tunglam vision hi ei tua, vertical vision kici ei tua pen. Tua ciangin ah hih horizontal vision, a phei lam muh theihna ci pak lelingin, i lawm i gualte, i kim i kianga mite, tagah khawng, mi cimawh khawng, a nuamsa khawng, a genthei khawng i muhkhop theihna pen tua zong a phei lama muhkholhna hi a. Tua ciangin tua peripheral kici-in i kim i kiangah South District ah cih bang ahi zongin tua i etna pen peripheral vision kici. Mihing tokhom pen kikhek a, Kawlgam nangawn kikhek a, kikhekna leitungah tam mahmah hi. Ahi zongin Jesu tokhom pen kikhek ngei lo hi. Tua hangin tua vision pen tuni-in ah kisam mahmah hi. Muhkholhna deih, vision deih. Ahi hangin ah bangci a muh ding cih thei lo. Khatna ah ama thuzuihna ah muhkholhna om hi ci. Ute naute, Pasian thu zui, Pasian thu nong zuih tak ciangin, thumanna nong kisin tak ciangin, a taktakin ci leng, thumanna themkhat i kipat nangawn, Topa in ah lungdamna, sunglam lungdamna, mi muh vet loh lungdamna hong pia hi. Tua hangin tuni takin tua muhkholhna bangci a nei thei ding ka hiam na cih leh, Pasian thu nong zuih tak ciangin ah muhkholhna nei ding hi teh. Muhkholhna ka nei ci napi, Pasian thu tawh kituak lo om thei. Muhkholhna nei ingin, na zi pen kei zi dingin kal khat kikawm thei ding hi, cih khawng muhkholhna pen a lauhuai mahmah muhkholhna hi. Kha Siangtho pen meileng bang hi a, Lai Siangtho bu pen meileng lampi mah bang hi. Tua hangin tuni-in ah Topa, nang nong piak muhkholhna hi hen. Keimah muhtawm, keimah bawltawm hi kei hen. Lai Siangtho mah tawh Kha Siangtho in ah hong piak. Tuban kum 10 ding na mukhol maw? Thungetna hoih takin nei leute maw? Pasian in ah tua na thungetna hong heisak hi. A hoih lam ding, a hoih lam ding mu ngamte in ah, Joshua le Caleb in ah, ka gam et uh pen a mi lian mah, gol thei mah, ahi zongin a kulhte khawng uh sang mah, ahi zongin i Pasian gol hi. Lut ding, va luah ding, hua gam pen Topa nong pia zo hi cih Israel-te tua lungkia a cimawh kisate kiangah a genna uh pen vision, muhkholhna maan ahi ve amau. A lian mahmah kong gen nop khat pen upna tawh sik ngam, upna tawh tuan ngam, upna tawh kalsuan ngam. Tua ci kha leh ci lo. Mihing nuntakna ah tua ci kha leh a om ding mah hi. Ahi hangin upna tawh a kalsuan taktak i cihte in ah sik ngam, tuan ngam, piangsak ngam. Tua pen upna hi, vision hi. Na sikna tantan no gam hi ding hi ci hi. I sik ngamna tantan i gam hi ding hi. Ute naute, lianpi hong pia mah e, ahi hang sik ngam lo hi man ahi. Lawm nang tuni bang sem ding ci-in a dawng pen in ah ka ngap leh lum ning ci lawmlawm ahih ciangin a cih nading om lo ei ve. Sik ngam in, tuan ngam in, upna tawh kalsuan in. Tua pen vision hi, ute naute aw. Nang nuntakna ding muhkholhna nei peuhmah lecin bel maw, tunin hih ciang ka tun hangin na khawl lo. Kum 5 zawh ciang, kum 10 zawh ciang kei tua mi khat hong hi ding ka hi. Tua muhkholhna a neite pen thangtat lo, a gamtat zong kikem. Bang hang hiam cih leh a muhkholhna pen hoih khin ahih manin. Mosi in ah Faro inn sunga nopna tengteng sanga Pasian a dinga zattak ding ahi tua ciam khin mukhol ahih manin ah nusia ngam ahi ve. Teelzaw ahi ve. Tua ciangin muhkholhna pen Pasian lungsim bang neihna hi. A taktakin Pasian lungtang tawmcik khat, themkhat i neihkhakna pen muhkholhna hong piang thei hi. Ute naute, tuni tak hunin nang muhkholhna na deih maw? Na mai pen bangphu na bang hiam? Na khuamuhna pen khuamial vive in na mu hiam? I thukhupna thu thum in ah tawmcikcikin gen nuam hi hang. Hih lai-a mittawpa bangmah mu lo hi. Khatna, vision cih pen nei vet lo. Bangmah mu lo. Ahi hangin Jesu in ama mit ah cilphih a, tun khua na mu hiam a cih ciangin ah, mihing sing pai bangin ka mu hi ci. Tua pen partial vision, a kimkhat muhna hi. A pai bel mu, mihing singkung bangin ka mu hi ci. Topa in ah tua vision pen lawng kik a, second touch, a nih vei lawnna ah teltakin ka mu hi. Teltakin ka mu hi. Leitungin vision nei zong hi. Political vision, nainganzi, leitung ki-ukna, tua lam a sai, tua lam muhna neite zong kizui lel ahi. A hoih a hoih lo hi loin muhna neite kizui lel. Vietnam gal ah ka thuzawhna, Vietnam gal ah bom tang in ah a mai a denkhak, bom them in a mai dengkha ahih manin a mittang nih kisia galkap khat om hi. Tua galkappa pen amah le amah kithah sawm hi. Zat nading om nawn lo nuntakna ci. Ahi hangin ah zato in ah lungkia mahmah a om lai in ah thungenpa khat in thu va ngetsak hi. Sanggam aw, na leitung mit in a muh loh hangin na lungtang mit pen kikhel lo hi. Na leitung in khuavak khuamial cih na muh theihna pen, tua pen a siat zenzen hangin na lungtang mit pen kisia lo hi. Tua na lungtang mit in Pasian lunggulh hi ci. Thungetna nei ei ve tua pan. A thungetna neih zawh in ah a lungkim mahmah, lungkimna khat nei in ah, aw, hi takpi mah ei. Pasian om takpi mah ei. Mittang in a muh loh hangin, mit tawh kong muh theih loh hangin, kong lawn theih loh hangin, nong sukkhak lam ka thei cih bangin, ka mit tawh ka muh loh hangin ka lungsim mit in mu tang hi. Ute naute, tua pa pen lim, inn lim suai-a pang hi. America ah company khat aman inn nuam a lim suai hi. Bang hanga suai thei hiam cih leh aman mittang pen mit si lecin mucian zaw ni teh ci ve. Aman ah mi pawlkhat tua design maw, inn design a hilhna ah, no na mittang uh muang lua na hih man uh hi. Ahi hang na mittang uh zang kei le uh cin mucian zaw nu teh ci ve maw. I et cianga i mit hong la ding a tuamtuam tam lua hi. Amah pen mu thei nawn vet lo ahih manin hoih takin mucian ing ci ve man. Tuni takin Kha Siangtho in hong piak, Pasian in hong piak, ama thu pana i ngah tua muhkholhna na gamtat ding dan hong hilh ning. Muvanlai tha bek hi loin muvanlai mittang bangin nuntakna paizia muh nading Topa Pasian in hong pia nuam hi.